Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, this video na to some African parents wey get pikin for Italy. Make una no make this mistake wey una pikin don enter primary school, una pikin dem don enter school. Make una no make this mistake wey one of our Nigeria sister make, wey make the pikin wey she get, one of her pikin, come repeat primary 5. The pikin suppose dey JSS 1 now, sorry, but unfortunately, the pikin come need to repeat primary 5. I will give una the gist for this video, wetin happen, because for Italy, normally, for primary school, dem no dey repeat. For primary school wey I know, dem no dey repeat. Things fit happen for some reasons. That pikin fit repeat class, but no be all parents na im know this thing. So you fit make the mistake. No be say you do am intentionally, make your pikin repeat, but you no know say this kind thing fit affect your pikin. If you say na primary school e dey, you know me. You no know say this kind thing fit affect your pikin. So I go give una the gist for this video, wetin happen for those wey get pikin wey don already enter primary school. Now I dey talk about. So according to this woman, she talk say the pikin suppose enter JSS 1 for this September. So unfortunately, the pikin come need to repeat primary 5. E no come enter JSS 1 again. So she contact me say make I let people know, make dem no make the same mistake wey she make, say she no know. So according to her, she say her first pikin na about 11 years old now. Okay, she say for last year, dem come travel go Africa. Una know say for Italy, their school dey start September, depend on the region, some second week of September, some first week of September. So continuously, dem come dey get a Christmas holiday. Then school go come finish for June, depend on the region too. Some first week of June, some second week of June. That's those wey dey primary school, secondary school, second week of June, third week of, we no even dey reach third week sef. Ehen, dem go come get holiday, long holiday. School go come resume again for September because Italy dey get 3 months long holiday complete. Na those wey dey nursery school, na im some regions dem fit stay till June ending, while some cases for some region till July ending. Like where I dey stay, na June ending na im nursery school dey finish, while primary school dey finish second week of June, some even first week of June sef. So this woman, according to her, she say she come carry her pikin dem travel comot go Naija. She say dem comot around November. She say na that time ticket take cheap, and she too, she never go Nigeria for a very long time. Say, and she wan still go learn handwork, learn something for Nigeria. Say she wan learn how to bake. So she come carry her pikin dem go Nigeria. Say the remaining two, dem dey nursery school, kindergarten. So dem come spend about 4 months for Nigeria. Say dem do Christmas for there. Dem come come back around February end. Then the pikin dem come resume school for March. Make una know, November, December, January, February. Dem come resume at February end. But the pikin dem come resume school for March. So she say dem come invite her for school. Tell her say make she no vex, say dem no go allow the pikin enter JSS 1. Why? Because say the pikin absent too much. So the mama no prove, no reason why the pikin absent. Some cases, if pikin dey sick, maybe no fit go school. I remember one of my oyibo friend wey her pikin come break leg, e no come fit dey go school. So the pikin go dey go school online. If dem dey class, the pikin go dey house with computer. Everything dem do, the pikin go dey see am. Dem go dey mark register. I still remember too, when we still carry COVID for house, my pikin come dey house, the rest come dey school. So e no come fit go school. So e come still dey do the dad, e go dey school online, we go still on computer for am. As teacher go dey class dey teach, im go dey see am for computer, dem go still dey ask am question, dem go still dey mark the register. For this pikin case now, nothing like, no be say e come dey sick, the mama just carry am comot for about 4 months. So the absent come too much. So because of this reason, and she still talk say the pikin too for school no fit dey do well like that. So everything together, the absent too much, exceed the limit, and no proof, no be say something happen to am, say e come dey sick bed. So why you stay long? So because of this reason now, dem no come allow this pikin enter primary one, the pikin come fail. So the mama dey regret now say na her fault, na she make the mistake. She no know say this kind thing fit affect the pikin. No be say she do am intentionally, but she no know say e go affect the pikin. So abeg, my people, before you do anything, carry your pikin comot for very long time for holiday, make una know say this kind thing, e fit affect the pikin, especially when dem don enter primary school. Pikin wey suppose enter JSS 1 now, sorry, with mates now, e come need to repeat primary five. So abeg, my people, make we no make the mistake. She say the pikin now dey vex for her for house. The pikin no wan just dey talk to her, dey vex. Na normal thing. Pikin go vex because the thing, e don affect am. So abeg, my people, this little thing wey be say we feel say we no think as anything, e fit go a long way to affect our pikin dem. Thank you and remain blessed.